Hola amores, ¿cómo están? Espero que súper bien. Yo sí estoy y hoy les voy a hacer un video que no sé, es como... no sé cómo llamarlo, pero seguramente que ustedes ya lo han visto en el título, así que para qué se los digo. Pero bueno, sí, hoy les voy a presentar a mi perro. O sea, yo ya llevo muchos, no tantos, pero ya llevo algunos videos y bueno, no he presentado a nadie, así que bueno, les voy a presentar a mi perro. Él se llama León y tiene 2 años. Así que, León, bueno, ahí está. Vení, León, vení. Hola, bebé hermoso. Hola, hermoso. Vení, mira la cámara. Mira la cámara. Vení, mira, saluda. Ay, Dios. León, ¿qué quieres hacer? Literal se la pasa todo el día porque nosotros le abrimos la puerta de la cochera porque, bueno, ahí tenemos la entrada, ¿no? Y acá tenemos toda lo que vendría a ser el portón para que mi papá pueda meter el auto, ¿ven? Pero el tema es que cuando no está el auto, y a veces no sí está el auto, pero bueno, le abrimos la puerta para que salga la cochera y se eche como así, porque es tan tierno este niño. A ver, déjame. Bueno, a ver, le da cosita que le toquen las orejas, miren. Pero bueno, la mayoría del tiempo se las pasa ladrando a la mosca que pase y a los perros y personas que pasen. Porque él como que siempre me protege o algo así. Porque si yo me tengo que dar un abrazo con mi mamá cuando llega de trabajar, no puedo. O sea, él viene y como que le salta encima a mi mamá. Así que no, mi mamá no me puede abrazar a mí porque él piensa que ella me está atacando o algo así. Pero en realidad no. Pero igual lo quiero mucho porque me protege y es un buen perrito guardián, ¿no es cierto? Así que bueno, hasta acá vamos a llegar. Si les gustó, denle like, suscríbanse y síganme en mi Facebook que es Camila Marzal. Así que nada, chuchi, los quiero. ¡Mua!